Kedam tang ni pai ingkoi ra hini ada por phai ner ke ra chiti ma por malom Khatkhati police station angkang Khatkhati SBI thengno along raikom sai khe tum dote sang sepen kiri ka khruga sai kedeng pon bomon hos ganja kenep donlo Birta kelonga tengke ihum Dimapur pen Jorharanat arniwang kachilenga bus amen lake mandip lapen registration number lake AS12AC 6929 along ka khuruk dun bomahut inut Babul Ali Ajamborong along pen lin troxy ganja long pon long Bangso long kaching nang pon Babul Ali ahem lake Tarunnagar police station Sinamara Jorhat district asorpasi pak thekpon Ganja bang polis atum cepari ding ponsi Babul Ali aphan polis atum NDPS ek arompen neping nangsi hem kang sam thapon lapen puthor koda long an kipon thujia phangsi siding bong lapen lapuson kaikya mat raikom saikia tum dode sang sepen kiri ka khuruk dun pen rakia hormu kenep dun long bom lake non kikhibom Assam CM Dr Himanta Biswa Sarma aning ke dok de nai Assam along drugs lapen rakia hormu kapabirji pa ke mangatengsi chupon bom la sojo lo charlie asong amphanga song lapen pinangana raratum aninga rong renti lapen labang so sai ke klempon ke mi sen lo busi je than pon renti bokajan pen ananterang karbiang long life